Mama wabwino abale ndi alongo ndinali nzoti ndipange share pazimene ndi prophecy update komano nkhaniyo ndi nkhani yoti ndi okay ndi yayifupi ndi yayitali ndi yayifupi ndimafuna nditachita illustrate using zooneka koma ndikumaona ndimaganizaso nthawi kuti nthawi ndikwana kuti ndipange zonsezo chifukwa choti pena umachedwa ndi kuti zikhale perfect kupeza nthawi ingopita mwinaso sapanga nkomwe chimene umene upangacho ndangojambulabe message iyi ngakhale kuti sindiuza maslide kaye mundikhululukira koma I hope mulungu akuthandizani visually to see chimene ndaona something very interesting. This is a prophecy updated about what is happening currently. Very, very interesting. And nimawerenga pompano mama ono mena wapanga devotion. Mulungu anandionetsa kuti ndiwerenge pa Matthew, I think chapter 10, I think sakulakwitsa meneno Yesu amalangiza ma disciples. Ndeno Yesu anawuza ma disciples kuti chimene ndakuwuzani kukhutu in secret chimene mwachipange proclaim. Ndimene namanga debate kuti izizi ndinene ndilalikire masiku ano sakumakhala ena sakumakhala comfortable ndi mauthenga oterewa. Komabe ndikuona kuti as a watchman ndikuena kukuuzani ndiyena kupanga share. Bible imene kuti love your neighbor as yourself. Chimene chakupanga bless ena atamene kuti chimene chakupanga bless your own heart upange share ndi others kuti chapange bless others. It's a principle of heaven kuti ukalandira chinthu umene uchipitilize chipangike share ndi anthu ena. Palibe chinthu chimene nature chimangolandira chinthu pachokha nkungodzikundikira kungosunga zosatheka. Okay. Okay, without wasting my time because I'm on my way to church. Chimene ndaona very something interesting. I think I'll make maybe if I find important because of another video yoonetsa yopanga illustrate bwino kuti muone visual zimene fanene koma nobody ngo photokoza audible because rere kuti mungo yesitsa kupanga visualize noka. Jeremiah Davis anatulusa video sikalekale maybe 2 months ago but Jeremiah Davis anamba prophecy update. They akoma do a video every month. Then in one of his videos, man, I think in the mwezi winao, ana panga pale yoti nandi segula maso kwambiri nandi sangalatsa pale imene apanga ndione akuti imene anapeza imene Mulungu amugulira imene wapanga share wapanga share pale yone akuti zosankhidwa Donald Trump kusankhidwa kukhala president kuti anakhala president kena kudumphitsa okay anasankhidwa president kena anadumphitsa kena kudzasankhidwa kukhala president anapanga pale kunena kuti zinachitikapo kale in history ndi amaonetsa kuti mu history zinachitika mu nthawi ngati sakulakwitsa mundikhululukira if I'm remembering well kumakhangana manena kuti ndi nthawi ya kandi mu 1888 kandi nthawi chamu mbado oyambirira wa Seventh Day Adventist cha nthawi ya Ellen White. Ndikakumbukira bwinobwino koma ndikakaona bwinobwino I'll come back to you. Koma I wanted you to just see kunena kuti zinachitikapo kale in history. Koma nthawi imene zinachitika in history it was nthawi ya around chama 1888. And remember kuti mu chama 1888 remember kunena kuti ndi nthawi imene ankafuna kupanga pass a national Sunday law ankafuna akakamize Sunday law. Ndi nthawi ya Blair Bill. Ndi nthawi chimene wagona ndi Jones anapita kukanenerera kuti ya musapange otherwise muphwanya liberty of conscience anthu amakhala ufulu wa chipembedzo. They anakanenera under the Sunday law the Blair Bill basi it did not pass. So the Sunday law went away. And kuti it's very interesting kunena kuti yes indeed the Sunday law went away. Koma kuli alliance naye amaitha chani
kanga chakuja kuli Sunday Alliance. I think ena mnaimva. Koma moto yao musimama zanaya kuti serving the nation since 1888. So these people are aware kuti 1888 we made an attempt for the Sunday law. Koma it failed. So these people are very aware of these things. They are aware of the prophetic significance of these things. It's also very interesting too nage mangozi genzana kuti Papa Francis anamwalira so aindizaka wamwalira enzaka 88 1888 88. Okay, it's just interesting. And 8, by the way, 8 is a very interesting number. 8 is actually Sunday. You might say, wait, that's so good. 8 is Sunday. But Sunday is the first day of the week. Yeah. Como when you begin to count, mukapatikiza mawiki wo, kuti no mabita ku next week, the 8th day makala Sunday. The 8th day makala Sunday. It's just, also it's just an interesting fact. So 1888, the Jeremiah Davis announced that parallel kuti no president anakhala kudumpitsa kudzakhalanso zachizamangika fulfill. So he was also trying to show kuti it's like tapanga circle tabwerera back to this point. In fact, the presentation I wanted to make imene no yafu, I wanted the title to be "We Are Here Again." Tabwereranso. Now chimene no ndapanga realize ndachiona nchona kuti ndachiona tu mama pompano I think zamenda zazindiona kuti choose kai mukuti Leo kunali Leo the 13th uyu watenga title ya Leo the 14th kangala kuti Leo 13th wina Leo 14 uyu papa amene wangu sankhidwa kumene ndikena kuna kuti ganizo langu libwera kuti muti Leo the 13th kuti anali zaka zake zitizo ndiye kena kuna kuti taima ndipange Google then nazaona kupeza kuti Leo analamulira kangati from 1878. By the way, in the other video, if I'm going to make it, I'm going to say so I should make that video. If I'm going to make it, I'm going to show zitunzi zake evidence yake abantu ngolankhula kaye. So ngati muli ma mistake mundikhululukire pepani kwambiri please. Awusapanga focus on my mistake ngati my mistake is simply because I don't have the visual sindikuona pena pake. Koma in the other presentation ikhala yama slide so ndizikhala kuwerenga. Koma amaonesa nayo kuti Papa Leo analamulira kangati from 1878 kwalekeza date yanji koma 1888 wagwera mu period imene analamulira Leo 13th yo which again ndi nthawi yoti amanga attempt kupanga pase Sunday law koma nthawi yanga sikundilola ndino mapita church ndachedwa. Okay, so amene opanga pass Sunday law mu 1888 ndeno pale imene abwera ndi imene yonera kuti tema nikayi. First parallel for America kunadumpitsa president kunasankhika wina. First parallel number 1. Parallel number 2 ndionera kuti kunaliso a pope called Leo the 13th. Pano kuli pope the 13th pano kuli pope wina amene walengaso title yomweyo ya Leo yonso. And they were about to pass the national Sunday law time and oil. It's a very interesting parallel, very, very interesting. Genesis 15, I think, verse 16, ngati nsakulakwiitsa. I always have to say ngati nsakulakwiitsa because sometimes umona ngati kukumbukira mwina wasemphanisa mwina ndi 16, 15, you know, zotero. So ngati nsakulakwiitsa mwina kuge if there are mistakes. Koma I think Genesis 15, pamene amakamba za mibado paja, amakamba za mibado, amene kuti in the 4th generation they shall come thither again. Kodi ningo Bible langa nilipompa ningo werenga. Koma I have to be going to church. So mundikhululukira ndikapeza para nditiva bwino. Oh yeah. It's Genesis 15 verse 16. Akuti but in the 4th generation they shall come hither again. Brothers and sisters, we are nearing heaven. I can feel it. Yes, akubwera supposed Hallelujah. Yes, akubwera supposed Agudi, they shall come hither again for the iniquity of the Amorites
is not yet full. So in 1888, they tried to pass the Sunday law. It was almost as if Mulungana would, no, don't worry. Their iniquity was not yet full. They will come here again. They will circle. They shall come back at this point. Of course, in this context, in this context, Amorites. This was talking about the Amorites. Bible Ecclesiastes Ecclesiastes 1 verse 9 imana kuti chimene chidachitika chidzachitikanso. So we know history imazipanga repeat, and we also know kuti ku 1 Corinto I think chapter 10 amanena kuti zimene zidalembedwa they are for our admonition. So even though this is applying to the Amorites, was written for the Amorites, we can learn my lesson. In fact, some things in history they're just prophecies. Prophesies so we cannot ignore this. Indeed, in the context, the Amorites are comment on the Amorites. They shall come here again. They shall come here again. So back to this point. In fact, that's what Jeremiah Davis was saying in video yake Professor update. Jeremiah Davis tabanga circle. We are back to the point where a president was anadumpa kusankidwanso. Ku papase, we are back to the point where kuliso another Leo. You see what's going on here? So it's just a very interesting fact. Go panga share ndi ana mulungu tikale awake. Prophecy update yake ndi imene iyi abanda longo. Let's not be I know amadana ndi kuti tiziri Papa Francis akapanga akatele tilankhule tipange comment papopo yobwera titere tipange comment anthu amadana nazo zimenezi. They don't like it. It's not the best way to do it. For my now, I am not in full agreement with those sentiments. Ndi nyengo ya liberty of conscience, Aliense is entitled to as many zimene mtima wake akumva kuti ndechilungamwe. Koma ineyo ndikuona kuti that's not the case, because Mulungu he called us to expose the wickedness of the man of sin. It's in our very DNA ya utenga watu, utenga wachingirapo wachiwiri wachitatu mulipapase, literally mutenga watu mulipapase umene Mulungu anatuza kuti we should give to the world. Mulipapase. If any man worship the beast, papase, or his image, which is Protestant America, kupanga unite with the state, and receive his mark, which is National Sunday Law. It's in our very DNA. To preach this message, and it's in our DNA. I do not see us having a version of Seventh-day Adventist, true Seventh-day Adventist. I don't think there's any version of Seventh-day Adventist. Now, it's true, we should also, this one do tenga wangelo yambe, fear God, give glory, the hour of his judgment has come, worship him who made the heavens. We should also talk about Jesus. That's very true. We should talk about grace and mercy. Usually when people use these arguments, I'm afuna kuti afuna panga silence party ya papa say kuti imene musa makambe kwambiri, musa atutumuse anthu, musa you are fear mongering, you are excited, you are fanatic, all sorts of things. But it's fine. No, don't worry about it. It's part of our message. Message atu is a balanced diet. Think of it. It's ndutenga wangelo radu ningatima 3 loaves, 3 loaves or mumbale matoka 3 types of food, matoka nsima, apa nyemba, apa masamba. It's a balanced diet. Utenga watu ndi mbali zonse. So mbali zonse utena umazi kuza ku prophecy tena kuza ko papa seo tena kuza ko great controversy that mumwenge. How many times Jesus was talking about the papacy. By the way, it was Jesus who wrote that book through Mrs. White, right? Yeah, we know it is Jesus who wrote that book through Mrs. White. Jesus spoke so much about the papacy, great controversy. Revelation, the book, the main figures that are being spoken about in Revelation, the main figures, the papacy. And that's what Ellen White was also saying, we need to search out the mystery of iniquity, which figures largely in the winding up of Christian history. Figures largely. Meaning kuti ili ndi mbali yaikulu to play
ku mapeto a nthawi. So we cannot be quiet about the purpose and kuti pena pake tikangatokulakwisaso munimveseka. We cannot be quiet. Koma no, let's learn to love one another. Tikuona kuti chimene chimativuta pena ndi chikondi, so tikumachulutsa criticism, kupangana criticize, tikumachulutsa fault finding. Ndi imene yachuluka kungoonana ma ministries, timangoonana uyo ministry yake akulakwitsa, uyo ministry yake akulakwitsa, uyo ministry yake akulakwitsa. That's how we are nowadays. It's very sad. Even by YouTube, that's what people love to do. This one did this, kumika poster yake, kumika chitunzi chake. That's what we love to do. Why don't we love one another first of all before we criticize and find fault? So once we begin to appreciate kuti mulungu anatipanga design kuti ndifantu osiyana-siyana, just like mfumu wa zinyama zosiyana-siyana, kuli ma elephant, kuli ma giraffe, kuli ant, kuli fly, kuli snake, zinyama zosiyana-siyana. You cannot expect nchenche kupanga zimene elephant imapanga, elephant singapanga zimene nchenche imapanga. Even that's how we are. We are different. Mulungu amatipanga encourage we should be unified in diversity. Now, I'm saying this point kuti even our ministries amakhala osiyana-siyana kwambiri, and there's no need kuti ministry ina izimpanga criticize ministry ina simply because ministry yo sakupanga zimene ministry imapanga. It could be kuti mbali imene mulungu adapatsa ministry yo ndikupanga focus on zimenezo. Say for example, let's say I'll give you actual example. Let's say Barbara O'Neill. We all know what the ministry of Barbara O'Neill is, to preach health, and praise God for Barbara O'Neill. Praise God, she has been in the forefront of preach health. She has helped a lot of people. She's a very blessed health preacher. And now imagine someone saying, "Well, Barbara O'Neill sama kambako za prophecy." Yeah. So when Barbara O'Neill prophecy sakuzidziwa. See, in fact, namvera ko podcast ina yake ya Barbara O'Neill. Kuone zoti she knows all those things. How the focus of the ministry that she has, the part Mulungu is to preach in kanisa health. And that's how the ministry of Mulungu, that's how the body of Christ is. Those were not the head, those were not the hand, those were not the foot. Inima ministry osiyana-siyana. Tima juta fault finding because tima kondo mayang'anana na ministry iwe kodi webwa isukamba zakuti kodi ubaji mongono makamba zakuti. For example, my ministry is called Sound the Alarm. You cannot have sound the alarm without sounding the alarm. Zose teka. That's when this ministry, focus on ministry, is to sound the alarm. So pano pamepo makala ma prophecy update. Pano pameta waponya kwambiri ma prophecy update ukuchirira yakuti. Why? Because the ministry is called Sound the Alarm. Not saying kuti mpali zinasiripanga focus siri magamba or timagamba kwambiri. So we encourage people to pray, we encourage people to read the word of God. We encourage all those sides. But our focus is to sound the alarm. So when things are happening at Imlondo, we need to warn the world. We need to show the world community in history and show them good in Tawi at Bali Meneo can they sound the alarm sitting a silence in Bali Meneo. They would mission group Meneo yet. So let's not just that will be fault finding, but let's love one another. We are going to live with each other. We're going to be neighbors in heaven. Can you imagine being a neighbor in heaven with someone or unamu chita criticize or chita treat wrongly? It's also kalabwin. And that's why Jesus Christ encouraged mutsukane mapazi, let's wash one another's feet. And there's you have no part in my kingdom. If we don't love one another, criticize also kondana mene sitting on a fuma Tawi. I have to go. Komano kani ndime prophecy update mwaimva ukuma peta kunmango kamba kani zina just ndemanga. Koma prophecy update ndimene oyo it seems like we have come back to that point 1888. It seems so. Ngati siru kuona bwino ambuye atikhulukira atithandize koma it seems that we are back to the point when we were in 1888. What is going to happen? I don't know. I know what I know for a fact. I know I'm going to criticize this
what I know for a fact is with the 4 generations have elapsed. That's me, that's a fact for me. 4 generations have elapsed, and I expect to see Zambiri to happen now that 4 generations have elapsed. And my signs are one, it's akulu now with 4 generations have elapsed. And amba kutuluka mpingo wa Seventh Day, amba kutuluka SOP, amba kumutuluka, you heard about Ryan Day, amba kutuluka SOPI, we don't believe in your prophet anymore. Let's find fault with her. Let's question what she does. Ine ndongono zonsezi ndizipatso zonena kuti ma 4 generations apanga expire, and uthenga kufuna uyambe nopita kuma Gentiles. So we need to really be careful ndi moyo wathu wauzimu, be serious ndi za uzimu. Mulungu akudalitseni mwapaderadera. Amen.